Saya berada di lokasi ke tempat itu long yang tanahnya. Mari kita menuju lokasinya. Silakan ikuti saya. Untuk jangan lupa ya di klik like, terus juga di share, dan juga di subscribe. Ikuti terus saya ya. Kita memasuki hutan di perkebunan. Kita berada di perkebunan untuk menuju ke lokasi tempat beradanya itu meriam tanah ya. Kita berada di sini di tempat hutan. Kita berada di tempatnya di pinggir sawah ya. Kita berada di sini. Untuk yang menyaksikan, jangan lupa di like, juga di share, dan juga di subscribe. Nah, ini untuk dari lokasi meriam tanah. Nah, ini lokasi meriam tanahnya. Ini lokasi meriam tanah. Meriam tanahnya nih lokasinya dari lebar dan apa ya itu kedalaman itu kalian bisa melihat. Ini yang video yang sudah saya upload ini yang ada di YouTube akhir yang dari yang sampai naik tuh ya. Glerrrnya juga ini sebelum dibongkar. Untuk lokasinya berada di tempat di sebelahnya hutan dan di pertengahan sawah. Jangan lupa like, share, dan subscribe ya teman-teman semuanya. Ya itu tuh pokoknya udah tahu. Sekarang kita lanjut jalan-jalan sambil ngabuburit ya. Jangan lupa terus ikuti tentang vlog sambil jalan-jalan ya. Ini di sini untuk tempatnya juga sangat deras, semilir ya. Buat teman-teman bisa main merasakan rasanya sebelum besok enak-enak jalur ya. Terus juga di sana pemandangannya juga banyak. Ada petani-petani. Untuk tips dari saya sendiri, untuk teman-teman kalau mau ngabuburit itu sendiri aja sambil jalan-jalan itu mencari kesenangan. Yang penting hindari kerumunan karena di saat sekarang tuh lagi ada COVID-19 itu. Jadi untuk mencegah kita hindari kerumunan, terus juga kita hindari namanya berjabat tangan dan sebagainya. Karena dengan menularnya COVID-19 dengan kita berjabat tangan atau kita ada di kerumunan itu akan menambah rantai pertumbuhan dari virus. Oke, jangan di skip dulu, kita menuju di sebuah, nah ini kita ada di sini ya, di
kesehatan. Terima kasih untuk teman-teman semuanya sudah menyaksikan vlog dan perjalanan saya pada sore hari ini. Salam sukses selalu untuk teman-teman semuanya. Jangan lupa tetap jaga kesehatan, juga jaga kekompakan dan jaga jarak. Terus yang pertama, untuk yang paling penting untuk teman-teman semuanya, saya memberikan tip agar selalu waspada terjadinya gejala-gejala yang tidak diinginkan. Oke, jangan lupa di like, share, dan juga subscribe. Terima kasih. Saya Meriam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.